Үтүө күнүнэн Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах «Саха буолан сандаарыах, киһи буолан килбэйиэх» диэн омукпут уратытын, сиэрин-туомун, үйэлэргэ муспут барҕа баай культуратын өйдөтөр, үөрэтэр, иҥэрэр сыаллаах өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит саха төрүт оонньууларыттан билиһиннэриэм. Ол курдук тымтык күүгүнэй. Тымтык күүгүнэй 2-3 миллиметр халыҥнаах, сүүрбэччэ миллиметр кэтиттээх, 70-80 миллиметр уһуннаах тымтыгы ортотунан туора икки кытыытынан курдаттыы үүттүүллэр. Үүттэринэн сөбүгэр суон 50 сантиметр уһуннаах сабы угаллар. Сап төбөтүн холбуу баайаллар. Быа аҥар төбөтүн хаҥас илии эрбэҕэр иилэн, иккис төбөтүн уҥа илии ортоку тарбаҕар кэтэрдэн баран, быаны мөлтөтө-мөлтөтө ууннары тардыалыыллар. Оччоҕо сап төттөрү-таары хатыллан тымтыгы эргитэр араас дорҕоонноох тыастар тахсаллар. Күүгүнэйи дэбигис эргиппит уонна киһи сэргиир араас дорҕооннорун таһаарбыт оҕо хайҕанар. Уоттаах күүгүнэй Муостаҕа эбэтэр кытаанах кырыстаах сиргэ оонньууллар. Күүгүнэй иһигэр кыһыл чоҕу угаллар уонна эргитэллэр. Ол иһин уоттаах күүгүнэй дииллэр. Күүгүнэйдэри куоталаһыннарыыга уһуннук охтубакка эргийбит күүгүнэйдээх киһи кыайар. Уоттаах күүгүнэйи оҥоруу уустук. Уонча сантиметр уһуннаах, 4-5 сантиметр диаметрдаах хатыҥы чулбуччу кыһаллар. Аллараа чулбугур өртүн атах дэнэр. Атаҕы шарига аҥардаабыт курдук гына кылааккайдыыллар. Ити атаҕар тирэнэн эргийиэхтээх. Күүгүнэй быһаҕаһыттан үөһээ өртүн эркинэ чарааһыар диэри хаһаллар. Эркинигэр үс сиринэн сөбүгэр гына дьөлө үүттүүллэр. Күүгүнэй иһигэр уоттаах чоҕу угаллар. Оччоҕуна күүгүнэй эргийдэҕинэ чох кытаран, уот солко кур буолан көстөр. Илии халыҥнаах хаптаһыны аҥар өртүн тутарга сөп гына кыһаллар. Аҥар өртүгэр күүгүнэй үс гыммыт биэс батары киирэр гына үүттүүллэр. Үүт үрүт өттө кэҥэс буолар, бу күүгүнэй олоҕо. Арсыыны кыайбат уһуннаах тирии быаны булуллар. Ити быаннан күүгүнэй атаҕын алларааттан үөһээ диэки хамса быатын курдук эрийэллэр уонна күүгүнэй олоҕун үүтүгэр угаллар. Быа төбөтө күүгүнэй олоҕун үрдүнэн түһэр. Күүгүнэйи ыытарга олоҕун угуттан хаҥас илииннэн умсары харбыыллар, уҥа илииннэн быа намылыйа сылдьар төбөтүттэн үчүгэйдик туталлар уонна сыыйа күүскэ тардаллар. Быа күүгүнэйи олоҕун үүтүттэн уһулу тардар, күүгүнэй сиргэ түһэн уотунан сандаарар. Уоттан сэрэхтээх сиргэ оонньуур буоллахха чоҕу угуллубат. Дьэ, ити курдук өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит саха төрүт оонньууларын билиһиннэрдибит. Өбүгэ оонньууларбытын түмэлгэ кэлэн оонньуургутугар ыҥырабыт.